Wel, bore da bawb, croeso cynnes iawn i chi gyd. Mae'n hyfryd i ymuno chi y bore yma pobl Bro Madryn a pobl Bro Enlli hefyd a pobl mewn llefydd arall hefyd. Richard dwi, y vicar Bro Madryn, a mae'n hyfryd i cymryd y gwasanaeth y bore yma gyda chi gyd. Gwasanaeth Cymraeg nawr gyda fi ac am 10 o'r gloch gwasanaeth Saesneg gyda Sara. Mae'r cwpl o pethau i ddweud ar diwedd y gwasanaeth heddiw, felly os mae'n posib, aros ar y diwedd i glywed newyddion arbennig o dda ac arbennig yn bwysig am wythnos nesaf, dydd Sul nesaf. Dyn ni wedi cael gwasanaeth gan yr esgob unwaith eto. Mae e wedi paratoi gwasanaeth i ni ddefnyddio. Mae'r geiriau ar y sgrin os ydych chi'n gwylio ni ar y we, os ydych chi'n clywed ar y CD, gobeithio byddwch chi wedi cael gwasanaeth hefyd. Felly anewch chi troi i weddio ac i addoli gyda'n gilydd. Newch chi troi i weddio. Byddwch yn dawel. Byddwch yn ddistaw. Arhoswch yn y lle yma, lle mae Duw yn cwrdd gyda ni. Rydym yn croeso ar ysbryd glân. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r ysbryd glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yn Crist i fod yn bobl sanctaeth. Un dwy ni undod yn Crist, ger ei fron mewn cariad. Gras gogoneddus Duw, yn rhad rhodd i ni yn yr anwylid. Wel, diolch i Mandy sydd wedi darllen i ni y bore yma. Mae 2 darlleniad, yr un cyntaf o'r lyfr cyntaf y Brenhinoedd. Felly dyma Mandy i ddarllen i ni. Ymddangosodd yr arglwydd i Solomon yn Gibeon mewn breuddwyd liw nos. A dywedodd Duw, gofyn beth bynnag a fyny gennyf. Dywedodd Solomon, buost yn ffyddlon iawn i'm tad Dafydd, dy was, a mi ddorodio gyda thi mewn gwirionedd a chyfiawnder a chywirdeb calon. Ia, parheaist yn ffyddlon iawn iddo, a rhoi iddo fab i eistedd ar ei orseddfa'n ceddiw. Y nawr o arglwydd fy niw, gwneithos dy was yn frenin yn lle fy nhad Dafydd, a minnau'n llanc ifanc di brofiad. Ac y mae dy was yng nghanol dy ddewis bobl, sy'n rhy niferus i'w rhifo na'i cyfri. Felly, rhoedd was galon ddeallus i farnu dy bobl, i ddirnad da a drwg, oherwydd pwy a ddichon farnu dy bobl luosog hyn. Bu'n dderbyniol yng ngolwg yr arglwydd i Solomon ofyn y peth hwn. A dywedodd Duw wrtho, oherwydd i ti ofyn hyn, ac nid gofyn i ti dy hun flynyddoedd lawer, na chyfoeth, na ceinioi stelynion, ond gofyn deall wrth wrando achos, gwnaf yn ôl dy eiriau. Rhoddaf i ti galon ddoeth a deallus, fel na byd y fath o'th blaen, ac na chyfyd chwaith ar dy ôl. Grandewch ar hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, amynedd, caredigrwydd, heilioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Wel, dyna hanes diddorol iawn a pwysig iawn. Dyna'r pwysigrwydd o bod yn dwyth, ofyn am dwythineb. Dyna pwysig iawn. A sawl waith, dyn ni ddim yn bod yn dwythineb.
Does dim doethineb gyda ni yn ein dewiswydd fel Solomon. Felly, dyn ni'n troi at Dduw mewn gweddi i ofyn am ei drigaredd. Yn cofio'r geiriau hyn. Dyma air i'w gredu, sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist i'r byd i achub pechaduriaid. Felly, dyn ni'n troi at Duw am ei drigaredd. Trigar ha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a darwen ni dy iachadwriaeth. Bydde di Dduw ein tad, fadda i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi i ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu, dim ond un emyn y bore yma, bydd ymwelediad i mi, a dyma'r emyn i ni i ganu gyda'n gilydd.
Geiriau llawn o baith, llawn ffydd hefyd. A wedyn dyma'n ail darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Matthew, y 3 pennod ar 10. Dyma Mandy unwaith eto i ddarllen i ni ein Efengyl. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd i drysor wedi ei guddio mewn maes. Yr hwn wedi I ddyn ei gaffael, ei cuddiodd, ac ola wenydd amdano, sydd yn myned ymaith, ac yn gwerthu'r hyn oll a fedd, ac yn prynu'r maes hwnnw. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd I farchnatwr, yn ceisio perlau teg. Yr hwn wedi iddo gaffael 1 perl gwerthfawr a aeth, ac a werthodd gymaint oll ag a feddai, ac ei prynodd ef. Drachefn, cyffelib yw teyrnas nefoedd I rwyd a fwriwyd yn y môr, ac a gasglodd o bob rhywbeth. Yr hon wedi ei llenwi a ddygasant i'r lan, ac a eistedd asant, ac a gasglasant y rhai da mewn llestri, ac a fwriasant allan y rhai drwg. Felly y bydd yn niwedd y byd, yr angylion a ant allan, ac a ddidolant y rhai drwg o blith y rhai cyfiawn, ac a'i bwriant hwy i'r ffwrn dan. Yno y bydd wylofain a rhincian danedd. Iesu a ddywedodd wrthynt, a ddarfu I chwi ddeall hyn oll. Hwythau a ddywedasant wrtho, do arglwydd. A dywedodd yntau wrthynt, am hynny pob ysgrifennydd wedi ei ddysgu I deyrnas nefoedd, sydd debyg I ddyn o berchen tŷ, yr hwn sydd yn dwyn allan o'i drysor, bethau newydd a hen. Gwrandewch ar y hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo I Dduw. Wel, mae gen I clof glir iawn o rhywbeth a ddigwyddodd pan oeddwn i'n tua 8 oed. Roedd yna degan yr oeddwn ni ei eisiau yn fawr, yn iawn. Ond roedd yn ddrwtach nag y gallwn ei fforddio gyda fy arian poced. Felly, gofynais I mam a dad allwn ei gael. Dywedon nhw, na. Felly meddyliais, a gofyn allwn I gael fy arian poced yn gynnar ymlaen llaw i'w brynu. 6 mis o arian poced. A dywedon nhw, oce. Felly prynais y tegan. Roeddwn I wrth fy modd, roedd yn wych. Ac yna, mi nes I ei dorri. Ar ôl cwpl o ddiwrnodau yn unig, roedd yn ddiwerth. A doedd gen I ddim arian poced am 6 mis. Allwch chi weld pam rwy'n gofio mor glir? Wrth gwrs. Rwy'n meddwl sicr bod fatgof hwnnw yn gorliwio, ond rwy'n cofio'r tor calon llwyr o fod wedi cymryd cymaint o risg a cholli. Dwi'n caru'r ddwy ddameg fach fer a mae Iesu'n ei hadrodd ar ddechrau ein ddarlleniad heddiw. Roedd am i'w ddisgyblion, a ninnau, wybod pa mor werthfawr o'r hwn y daeth i'w gynnig. Mae gygoniant, bendith, diogelwch, harddwch a llawenydd teyrnas Dduw mor anfeidrol fawr. Ac yn wahanol i'n tegan, does dim risg y gallem ei dorri neu ddifetha. Ond arhoswch, a yw Iesu'n awgrymu bod rhywbeth y mae angen I ei gynnig I Dduw mwyn dod yn rhan o'i dernas? Mae'r person yn y damhegion yn gwerthu popeth sydd ganddo fel y gallant brynu'r cae a'r perlog. Ond nid yw gras Duw yn rhydd? Ond nid yw ei gariad yn cael ei gynnig ni heb gost? Ond nid yw Iesu wedi gwneud popeth drosom oherwydd na allem byth ffordio'r meddeiant sydd ei angen arnom? Dywed Paul wrth ysgrifennu at y Rhufeiniaid ym Mhenr 6 y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth, ond rhoi yn rhad y mae Duw, rhoi bywyd tragoeddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Ydyn ni wedi cael hyn yn anghywir? Dim o gwbl. Yn gyntaf, mae'n rhaid I ni fod yn ofalus gyda damhegion.
Maent yn cyfleu ystyr syml ac yn wneud yn dda, ond ni allwch ei hymestyn i ddweud mwy nag y maent yn ei olygu. Dywedwyd wrth y dymhegion hyn gyda prif borpas o ddweud wrth y rhai sy'n ei glywed pa mor bell y tu hwnt i fesur yw gwerth teyrnas Duw. A dyna sy'n rhaid i ni ei glywed, ei ddeall. Ond mewn mannau eraill yn y Beibl, mae Iesu yn dweud pethau tebyg am werthu popeth sydd gennych chi. Cyfarfu â dyn ifanc cyfoethog a oedd eisiau gwybod sut i gael bywyd tregwyddol. Mae'n cornwrthwyo iddo gadw holl ddeddfau Duw, nad oedd yn credu bod disgwyl i ni ei credu'n llwyr. Felly mae Iesu yn dweud wrtho am fynd i werthu popeth a'i roi i'r tlodion. Unwaith eto, nid yw Iesu'n datgelu tric lle gallwn brynu ei ffwrdd i mewn i dernas Dduw. Yn hytrach, mae'n dangos sut y gall'r hyn sydd gennym eisoes mewn gwirionedd fod yn fwy o faich arnom ni na bendith. Efallai bod angen i ni, fel y dyn ifanc cyfoethog hwnnw, di-rwystro ein hunain o rai o'r pethau rydyn ni'n ei trysori mwyn i ni allu derbyn bendith lawn teyrnas Duw. Credaf fy mod wedi sylwi dros y mis diwethaf, gan fod y cyfyngiadau ar sut rydym yn byw yn cael ei llacio, mae llawer ohonom, mewn gwirionedd, yn cael bywyd yn anoddach, yn hytrach nag yn haws. Ydych chi wedi sylwi ar yr un peth? Mae yna bethau rydyn ni nawr yn cael ei gwneud eto, ac mae rhai ohonyn nhw'n bethau rydyn ni wedi bod yn eisiau yn gwneud cyhyd. Ond mae nerfusrwydd a phryder i'n bywydau o hyd yn ddealladwy. Y pethau arall rydyn ni wedi sylwi arno yw faint ohonom sydd wedi chael hun anhygoel o anodd cadw mewn cysylltiad â phobl yn ystod y pandemig. Rydyn ni'n gwybod pa mor bwysig yw ein cyfeillgarwch a'n perthnasoedd, ond mae rhai ohonom wedi canfod nad ydyn nhw mor gryf ag roedden ni wedi gobeithio. Rydyn ni fod i gael cymaint mwy o amser sbar, nad ydw i'n siŵr bod hynny'n wir i bawb, dylai fod wedi bod yn hawdd cefnogi ei gilydd. Ac mae llawer o gariad a gofal wedi dangos, ond mae sawl person wedi dweud wrthyf nad ydyn nhw wedi aros mewn cysylltiad cymaint ag oedd ei angen arnyn nhw. Maen nhw wedi aros i bobl ei galw neu ysgrifennu atynt, yn hytrach na bod yr un i'w ffonio neu ysgrifennu gyntaf. Mae teyrnas Duw hyd yn oed yn fwy gwerthawr na'r perthnasoedd dynol, ond mae'r perthnasoedd hynny yn rhan o dernas Duw. Mae'r ffwrdd y gallwn garu a gofalu am ein gilydd yn gipolwg ar gariad Duw a gofalu amdanom. Ac mae angen i ni fuddsoddi popeth yn hernas Duw. Mae un o'r llyfrau cyntaf yn ei brynu un plant yn syml iawn. Dim ond ychydig eiriau sydd ganddo ar ei ychydig dudalennau. Ond mae'n neges yn fendigedig. Fe'i gelwir tîn werth y byd. Dyna beth mae Duw yn ei ddweud wrthym. Dyna pam y daeth Iesu i'n hachub, tîn werth y byd. Ond dyma hefyd y gallwn ei ddweud wrth Dduw. Mae'n werth bopeth. Ac un o'r ffyrdd gallwn ni fynegu ein cariad tuag ato a'r gwerth rydyn ni'n ei roi ynddo yw sut rydyn ni'n trin pobl eraill. Gwneir pob person arddel yw Duw, yn union fel yr ydym ni. Peidiwn â gadael un swildod nac unrhyw ansicroedd arall gymryd mwy o werth yn ein bywydau na Duw, ei dernas, a sut yr ydym yn gweld hynny yn ei greadigaeth. Gadewch i ni roi popeth sydd gennym, a pheidio adael unrhyw beth yn ôl. Ffoniwch y ffrind hwnnw
yr hoffech chi'n y fydde eich ffonio chi. Ysgrifennwch y llythyr neu'r e-bost hwnnw. Efallai hyd yn oed fynd i weld yn ddiogel y person hwnnw rydych chi'n ei golli yn anwyl. A diolch i Dduw am ei rodd anhygoel o gariad. Ti'n werth y byd, ac mae ef yn werth ein bywydau cyfan. Amen. Dydym yn mynd at ein gweddiau. A pan dyn ni'n gweddio ar y sgrin, dyma fideo o'r afon bach yn Llangwynadl. Felly rydym yn troi at gweddi. Gweddiwn ar y tad. Ar yr eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn arna ti, ein tad. Am hyddwch a sefydlygrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn arna ti, ein tad. O Dduw, trig ar ha. Dros y claf a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion. Gweddiwn arna ti, ein tad. O Dduw, trig ar ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb ag arwn. Gweddiwn arna ti, ein tad. O Dduw, trig ar ha. Cyflwyny'n ein hunain, a phawb o gweddiwn drosnynt, i drigaredd a nodded Duw. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gweredwr Iesu Grist. Amen. A dwedwn ni gyda'n glydd gweddi'r arglwydd. Ein tad, ar hynny'n yn y nefoedd, sancteiddi'r denw. Dyle dy dernas, gwnele dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Darwyn ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddau nina ein dyledwyr. Nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, caneseiddio ti ar dernas, ar gallu a'r gagoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Jyst cyn i ni orffen ein gwasanaeth, cwpl o pethau
i ddweud pethau fel arfer. Esgusodwch fi. Dyma ni, un bore coffi pob dydd Mercher am 10 o gloch ar Zoom. Os allwch chi ymuno â ni, mae'r manylion ar y wefan neu ar Facebook, neu just ffonio fi am y manylion. Mae'n croeso i chi ymuno â ni ar Zoom am ein bore coffi pob dydd Mercher am 10 o'r gloch. Wedyn mae dwy o'n heglwysi ar agor am weddi bersonol pob wythnos. Dyma eglwys Dewi Sant a Nefyn. Mae'r eglwys Dewi Sant ar agor bob dydd Mawrth, bob bore Mawrth o 10 y bore tan hanner dydd. Eglwys Dewi Sant pob dydd Mawrth 10 y bore tan hanner dydd. Mae croeso i chi dod yna am weddi bersonol. A wedyn dyma eglwys Sant Gwenhwydl yn Llangwynadl. A mae'r eglwys yna ar agor bob dydd Iau, bob prynhawn dydd Iau o 2 y prynhawn tan 4 o'r gloch. Pob dydd Iau, 2 tan 4. Croeso i chi fod yna. A wedyn y Sul nesaf, mae rhywbeth bwysig i ddweud am Sul nesaf. Yn gyntaf, ar-lein ein gwasanaethau ar-lein ar CD hefyd. Bydd un gwasanaeth ar-lein y wythnos nesaf, Sul nesaf, mae'r ail o fis Awst. Mae'n gwasanaeth dwyieithog am 10 o'r gloch. Bydd gwasanaeth ar-lein y Sul nesaf am 10 o'r gloch, dim ond un gwasanaeth. Ond hefyd, byddwn ni'n cymryd gwasanaeth cymyn yn yr eglwys Dewi Sant yn Nefyn, dydd Sul nesaf hefyd am 10 o'r gloch. Mae'r manylion yn bwysig iawn, felly os mae'n iawn, rhaid i mi troi at Saesneg. I need to turn to English just to make sure I don't make any mistakes in what I announce here. If I say the wrong thing because my Welsh isn't right, then it would be awful for you to not get the details right. So please excuse me as I turn to English for just a moment. So next Sunday morning, we are going to have a service in St. David's. At 10 o'clock, it will be a communion service. You know that the rules have been relaxed slightly, and we have been given the opportunity to do this. Several churches around the diocese have done it already, and we've waited a little bit just to see how we're going to be able to do it. So we're going to try next Sunday with a communion service at 10 o'clock. We can't fit very many people in at all because we need to keep those social distancing rules, and the pews are fixed in place. So actually it's a very small number of people we can fit in, but we would love for you to come if it's sensible and safe for you to do so. There's no compulsion for you to. You're very welcome not to if you don't feel it's right for you, but if you'd like to, you'd be really welcome to come. Because we can't fit so many in, it would be really helpful, again, not essential, but helpful if you let us know whether you intended to come. It would even be helpful to hear if you intended not to come so that we knew who wasn't able to, and your thinking behind that. It would be helpful to know that. So if you could get in touch with myself or Sarah over the next few days to tell us whether you intend to come or not, what that will enable us to do is to figure out whether it's likely that we will be over capacity. Because if we are over capacity, if more people want to come, then we'll be able to fit in the church. What we will do is we'll repeat the service. So we'll have it at 10 o'clock, and then we'll clean everything down once everyone's left, and we'll have another service at 11 o'clock. And what we would do is we would phone around and ask different people to come at different times so that we can spread that out across the 2 services. That's the plan. It would be really helpful if you could do that. You don't need to book. You don't have to tell us. If you want to just turn up on the day, that's okay. But please be aware that we might be at capacity. So that would be the plan. You would be encouraged to wear a mask as you come, and it'll be a very different service to normal. We'll do as much as we can of the normal service, but we won't be able to sing, and we won't be able to receive communion quite as we normally do. We'll have to do it one at a time, and only the bread as well. So it's going to be different, but it would be lovely to have you join us if you feel it's appropriate for you to do so. In the next couple of days, the notice sheet is going to come out, either emailed to you or posted to you, and all sorts more information will be in there, so please look out for that. Felly dydd Sul nesaf am 10 yn y bore, Gwasanaeth Cymyn yn Eglwys Dewi Sant yn Nefyn. Croeso i chi, ond ffonion fi os mae'n posib i ddweud ydych chi'n dod. Dyma'r e-bost, y cyfeiriad e-bost info@bromadrin.church, neu fy rhifau ffôn ar y sgrin ac yn y llythrau hefyd. So dyma ni. Ac ar y we hefyd, dyma'n wefan a'r manylion social media hefyd.
croeso i chi ymunwch yn ei dydd Sul nesaf. Reit. Jyst i orffen ein gwasanaeth eiriau olaf. Byddwch yn eiddgar i gynnal undod yn yr ysbryd, yn rhwymi'n tangnefedd. Arglwydd pob nerth a chydernid, awdur a rhoddwr popeth sy'n dda. Plana yn ein colonnau gariad at dy enw. Cynydda ynom wir grefydd, maetha ni a phob daioni, ac o'th fawr trigaredd, cadw ni ynddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia. Atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tregoeddol. Amen. Pob bendith i chi.